dae. Sawa supplier, baita bilsiniko kattiaha, baita bilsiniko tangha, na·simaniko 50%-ko kattia, chingna report on·bo. Chingasa action ra·gen. Maina mamung sorkarini bil on·atako man·e chinga da·alo sandienga. Uni gimin ka·sarani ma·gipa pagiparang, job card ka·oba na·simangde da·oba, chinga online check ka·ta ong·ode na·simang bang·batan tangka napmanjok, bank-ode. Mesokenga, credited. Indaka tariko, indakgipa bank account-o napmanjok na·simangni tangkade. Bank check-ni sandi nibo, update ka·ode tangka dongjaenga. Memang. Ong·chongmotamo ripengrang ia Sir Bernard-ni agangipa gita. Bian bebe an·ching block-chide tangka wataha, tangka napaha ineming bang·bata manderangnan an·ching online payment ka·a dakbebenga. Indiba, badiabarangde account gitalna, maiba Aadhaar link ka·kujana, maiba dakjana indake, badiaba manderangnade mitam bang·bataan napgija donganiko an·ching nikna gita man·enga. Ian chong·mot ong·chongmota Sir Bernard-ni skigipa, ian daken bang·bata songon ong·bebengamo. Mitamsa napa, mitamde napbebeja, ian daken ong·bebeane. Cha·bokani kam ong·chongmotbebeamo iaramo. Gimikko tandimatene niode, sakprakan na·sode 50,000-60-rang ong·pilengane. Na·sona gamna nangan. Gamna nangan. Anga chiko hisap atenga, merongni kg 1 kattigipako hisap atenga, bura butchumani pension, na·simani game ge chagipani Kisan card-ni tangka. Gimikko hisap atenga, na·son 50,000-rang bate man·engane. Election-o na·simangna baita on·gen, batbe wal, Focus, Focus-ni a·bachengba tainjok. Khali election ID card aro passbook-ko nangaina Focus-na. Basakoba election ID card-ko passbook mangmangchi skim man·ama? Skim man·ama? Ma form gapatna nangja? Apply ka·na nangja? Ian election-ni somoi mangmango na·simani vote-ko brena, na·simani tangkakon, na·song 50,000-rang man·na nanga ong·ode, 60-rang man·na nanga ong·ode, 5,000, 10,000 on·ari, na·simani vote-ko sale. Aro bilsi 5-de na·songnikon aro vote ku·gen. Chu·gimikko agata ong·ode na·songni lak 5-rang man·na nangenga bilsi 5-on. Na·simangna grok, sorkarini grok. Indiba, 5,000-nan bang·batan puni galataia. 10,000-nan puni galataia. Da·alo ia bewal, ia bewal an·ching A·chik a·songo bilongen nosto ka·enga, bilongen an·chingni mikkangchini chadamberangni janggi tanganiko cha·sotengjok. Mane na·simani ID card, na·simani Aadhaar card aro na·simani job card-niko, document-ko xerox ka·e on·bo, saksakoba watchana man·jawa. Party-ni kam ka·ani ong·jaba. Election-ni somoi jensalo election-ko parakatjok, election parakataoni election punana kingking an·ching politics kal·gen, ong·aiode. Gimikan jersey gangnok. Mo, mama da·o ia chola tangsekko ganjok. Anga ia tangsekko ganjok. Ia Matias gisimko ganjok. Jersey gani kal·gen gimikan election-ni somoio. Football kal·ani somoio an·chingba jersey gani field-o napaba. Whistle sikmanjokode kal·a matchotjokode goal chipjok amjok bona habamo. Knalba ia jersey gani ong·kataigen an·ching. Aha, kal·ani somoiosan jersey ganbo. So jara bisona skia bilsi gimik gimik jersey ganiming politics kal·boni. Ia namgijagipa bewalni a·sel da·alo an·ching A·chik jat bilongen jaman chakenjok, bilongen an·chingde. Chikon man·kuja ong·ode maiko ia election-o da·o bisong campaign ka·ba name agani nangna. Ha? Na·song punbo, chi on·gen. Ari sa, center ari chi man·enjokni tole report on·jok. Tangka gimikko oke cha·jok. Da·oba election ibataigen, na·song china punbo, chi on·gen nimo. Da·o bebe ra·bojok. Iako bebe ra·bo. Maiko na·simangni gimin report on·a, mamung sorkarina ia gimikko chinga report on·e, aro ari kene aganjaenga. Mamungna jeko report on·jok, jaode gimikkon online nina man·aia. Gimikko dikisa check ka·enga da·ode, dikisa maba man·enga. Uni gimin songni nokni manderangba nike mol·molna ska. Chinaba an·ching ku·rang on·na nangaigen. Noknaba ku·rang on·na nanggen. Job card-ni tangkanaba ku·rang on·na nanggen. Bura butchumani pension, chadamberangni loan, iarangnaba an·ching ku·rang on·na nanggen. Scholarship mamaba gimaia. Ong·ja? Ong·a. Are? Da·alo anga roramenga, bang·a songrango roramenga. Primary school gipade obostan dongsongja. Dongja obosta. Da·o chinga, mamung sorkari on·atenga, da·o Deblonga, da·o rike gali donenga. Iaba da·o matchotna nanggen. Chengapara matchotjok, Jarumpara da·o building gital. Bang·prete da·o school on·atenga. MLA-rang on·ja. Da·o foundation stone-rang songangakon mijarangoba bano banoba. MLA-rang on·jade, mamungchini on·atgipasa. MLA scheme-ko na·song sandi nibo ba, a·dok sorkarini scheme-ko sandi nibo. Badia mancha donga scheme? Scheme mingsan dongja. Ia ramaba PMGSY-ba center-o on·enga. Jal Jeevan chi ringanikoba center-o on·enga. Nokkoba center-o on·enga. Latrine-koba center-o on·enga. Merongkoba center-o on·enga. Current-koba center-o on·enga. Mai dongi aro? Sanna banna na·song smart card, sentio an·ching da·alo meeting ka·engon. An·ching gimikan uirangna nangonok. Gonggigipa bangjok. Ia gonggigipako srongatnasa chederi mikkangenga. Uni gimin namgipa sorkariko ra·bana man·ja dipete, an·chingni dedrangde, knalode jegitaba field-ko katna man·bo, jegitaba interview namatbo, tangka jakkepna man·ja dipete, kam ge·san man·jajok. Ong·ja? Anga aganenga, anga rabia gnang aganenga. Ia an·chingni Gambegre jolo primary school donggipa gimikan, mai class-ona ong·a, class 5-ona konba. Primary school donggipa gimikan class 5-ona dongna nanggen, ini ortode room 7. Room 7 rike on·gipa project-ko na·simang gimikan man·na nanggen. Aro ia school-ko anga maina aganenga, foundation namjaode bi·sarang a·gilsakko susana man·genma? Foundation namjaode susana man·genma? Na·song gimik private school-o watna bil man·ama? Amchakaiama private school-o watna? Amchakja, sorkarini school-o namna nanggen. Sorkarini school nama ong·ode, gimikan primary class ge·dok ge·sni donggenchimode, teacher-ba bang·e nanggen nokba. Teacher bang·e nanggen nokode, na·songni nokdangon bi·sarang poraigiminrang dongaba, bisong bachi kam ka·gen? Chakatna mode, chakataba jaksrambonanina. Anga iako chanchijok. Gimikde dike ong·jaode niba. Ado song song wenengane, aro survey ka·enga. Bang·a songni manderangan indakako namnikja. Tangkana a·ba iako namnikja. Songni manderang an·tangtangna aganenga. Namnikja chini indakako niba. Indiba jakgipako dal·e ra·giparangba bang·taiskaia. Aro ini a·selsa Gambegre area develop ong·chipja. Angni agana ong·jama? Jakgipako dal·e ra·ani a·selsa. Ini ortode na·song mamung saloba an·tangni ja·a chadengna man·chipja aro. Bijok. Uni gimin anga na·simangko aganenga, an·chingde dingtange chanchina nanggnok, anga an·tangni ja·ao chadengna nanggen, anga an·tangan on·gipani gadangona sokna man·na nanggen, anga unasa cha·na merana aganenga. Skul, college-rangko, hospital-rangko nambatata ong·ode, kam bang·e ong·katgen, kam bang·e ong·katjokode na·song an·tangni ja·ao chadengna man·gen, na·song gipinno bi·ame cha·na nangjawa. Bijok. Uni giminsa na·simangna sanna bana mamangba smart card-ko on·ata. Helpline, Arigri ingipa ne. Website donga, Arigri ingipa. Arigri.com-ona napaibo, unon complain ka·naba man·aia, na·simang scheme-rangni giminba sike ra·na man·aia, na·simang nok man·gijagiparang an·tangtangni bimingko gapataibo, chi man·gijagiparang na·songno complain ka·ataibo. Uandake dingtang dingtang scheme-ni gimin, unon chinga dakchake on·enga manderangna. Maina chinga dakna nangenga, sorkarini kamchim, sorkariko dake on·jaha. Uni gana kingsanaba bot phone-atbebienga, chu botol sanaba phone-bebienga. Ia dakgipa rantako an·ching A·chikjat gimik maibana nanggnok, gelna nanggnok. Chekwatgre, na·simang nokdang, population 232 donga, nokdang kari jamano bisong kamrangko taribatatgen. Rim·na kananima ada FIR ka·jaenga. Kam tarike ka·bo aro mane tol·e report on·a, bambongna. Iasa angni sing·anide. Jemangan bisong chi on·gijakon chi on·jokde, tol·e report on·a, rim·na nangaigen ukode. Imin jemangan da·o kamo, kam ka·atenga, tarakchina kam. Ne? Da·o anga Gambegre-ko baitaba sal meningjok, ramarangko tarijok da·o, JCB-range range. JCB-range tarijok, na·song ian noparang nikgen. Oe. Ripengrang, na·simang nikangenga Sir Bernard-ni agananirangko, ian NPP government-ni develop ka·gijanikoba aro Pa Saleng Sangmani songna nokna kam ka·gijani gimikkon skianiko dakengamo. Indiba iasan anga Gambegre constituency-ni manderangna aganatna aro mol·molatna sika. Na·simangni cheke ba na·simangni nikanio badia nambata iako miksonge chanchie jak on·bo inede na·simangko aganatjaenga. Indiba an·chingna bebe da·o skigipa Sir Bernard-ba badiaba biaprangni MLA ba MDC-de ong·engnaba dongamo. Uni biap area-koba nigrikatbo biara ka·bebeengama ka·bebejamamo. Uni gimin Gambegre constituency by-election iano ramramgipa ong·ja. Gambegre constituency-ni manderang na·simang jeko skango jakkalachim, ia gitade ong·chongmotjoa. Uni gimin na·simangsa chanchie kamko ka·china na·simangko mol·molatenga. Iasan angni video-de ripengrang, na·simang sakantikon angni video-ko chakchike nisoanina sakantikon mitela. Mane ua ramaba centre-nisa, PMGSY-sa. Chingade